Halo, what's up guys? What's up dulu dong, what's up dulu. Halo. Malam ini kita camping. Lagi camping. Campingnya di alam liar. Ini suasananya mencekam banget karena kita jaraknya ini jauh banget dari Alfamart, sekitar 200 meter. Jadi sumber air sangat jauh. Jadi tolong ya guys, teman-teman di rumah jangan sampai tiru ini karena ini berbahaya. Jadi harus ada panduan dari orang profesional. Jangan sampai melakukan ini sendirian di rumah karena bisa diusir sama satpam. Oke guys, check it out. Halo Zaina, sama Bunda. Hai, halo. Lagi apa nih camping? Halo, aku camping bawa headphone. Apa aja yang dibawa? Yang dibawa apa aja? Imus, ada imus. Ada HP, ada Evan. Ya, Guling Evan. ini apa? Ya. Oke guys, sekarang kita bakal nyalain kompor-komporan. Ini dibikin sesuai dari tutorial di YouTube. Katanya sih nyala, tapi nggak tahu. Ini kompornya dari botol bekas ya guys. Jadi kalian kalau misalnya punya barang bekas di rumah atau di mana, atau kalian coba ngorek-ngorek tempat sampah dan dapat ginian, ini jangan dibuang guys. Ini bisa dipakai sebagai alat apa namanya, kompor. Dimana kita kan kalau bisa beli stok itu harganya mahal banget, tapi kita bisa manfaatin barang-barang yang ada di sekitar kita tentunya guys. Ini nanti bisa dicek deh, banyak tutorialnya buat pembuatan stove ini. Bahan bakarnya bisa alkohol, etanol, pokoknya yang bisa dibakar deh, spiritus dan lain-lain. Nah, ini untuk dudukannya saya bikin dari kawat. Dudukannya saya bikin dari kawat bekas bangunan gitu sih, ada di sekitar rumah. Diikat-ikat gitu, dibikin kotak, bikin segitiga. Ini bisa dilipat, fleksibel, jadi mudah dibawa kemana-mana. Nah, ini bahan bakarnya alkohol ya guys ya. Ini jangan dioplos, karena kalau dioplos tambah air, tambah extra jos, tambah keratin deng, ini jadinya bukan bahan bakar tapi jadinya giting nih guys. Nggak boleh guys. Oke, coba kita bikin. Ini bakal berfungsi apa enggak? Oke guys, ini kita coba isi bahan bakar. Mudah-mudahan aja berhasil. Apinya sampai rata. It's work. Anginnya besar guys. Anginnya besar guys. Kita coba buat masak air guys. Ini ada ibu-ibu yang lagi
nyenterin sama anak kecil nggak tahu lagi ngapain ini. Ini tutorial masak air yang benar ya guys. Jangan ditiru kalau nggak sama orang profesional. Kayaknya apinya anginnya datang dari segala penjuru itu. Oke guys, airnya udah mulai mendidih. Kita bakal masak Indomie salt egg yang lagi banyak youtuber review. Rasanya kayak gimana? Let's cook. Iya, sudah matang. Oke guys, ini bentar lagi matang guys. Tunggu 2 menit lagi kayaknya baru matang sempurna. Ini anak kecil sama ibu-ibu masih anteng kelimutan di alam liar. Ini alam liar ya. Ini sama sekali tidak ada kehidupan. Sama-sama sekali tidak ada kehidupan. Oh, itu ada kendaraan tidak terpakai. Di sini ada beberapa hewan liar ya seperti ini. Ini hati-hati guys, kalau misalnya ketemu yang kayak gini kalian harus lari guys. Halo guys, misi selesai. Masak tutorial masak mie instan di alam liar udah beres guys. Oke, jangan lupa buat teman-teman untuk klik like and subscribe-nya. Jangan lupa juga klik tombol loncengnya di channel saya Egy Irawan Like Earth, biar kalian terus ikutin perkembangan atau ada notifikasi video-video terbaru dari kita. Dadah, dadah, dadah.